khovel hian van doina chi sang sang alo tok to asteroid tin aron ten to baka nakina chuan ni po khi ala thi vele dona khovel tan hian ala la don universe hi mun la tak ania tuntuma chuan black hole naran nilo Blazar anti chungchang hi kan pi chiang donanga Blazar upaber hi engtianga upange ani ngatinge Blazar chen khat hi kan mu theilaya a chen hi kan mu theilo ti le Blazar hi kan lam hoya alo kal le kal lo hriat thei dan te tuntuma chuan kan clear ho don ani black hole te hi galaxy tamzok lai taka hian anom tlang puya kan omna Milky Way po hian supermassive black hole he ane kan ni ang tiat alet makta duai li zatalian ania eti lai hian universe chunga black hole dang te na an khai khin hi chuan ala te lutu entirnan PSO JO309 plus 27 he galaxy upazwal zinga mi ni in kumtluk le ding on som pathum deuh thua upa ania universe he kumtluk le ding on som pathum point pariata upa ani si chuan PSO JO309 plus 27 he universe in siam trantir bor lai vel khan aom to ti na ani chu he galaxy lai taka hian supermassive black hole oma kan chena Milky Way lai taka supermassive black hole ang dei chu zani som nga vel set akhung len thei he black hole hi alen lutuka wang hian PSO JO309 plus 27 he Blazar angangai ania Blazar te hi active galactic nuclei chikhat ni in atoi zong in AGN te in anko ani chuan active galactic nuclei chu enge ni tang le chi sang sang oma Quasar anti po hi atel Blazar hi chungzinga pakhat chu ania ani na taka chuan galaxy lai taka supermassive black hole energy ton tam tak pe chuak thei hi anni radio wave fatanga gamma ray thleng hian an siam theya energy tam tak an chhuat thina wang hian universe chunga thil ember te zinga mi anni Blazar hi thil wang tak ni in universe a hian galaxy tluk le ding on zania tanga trillion ni vel aom anga chhut ania galaxy sing khat zinga pakhat zel hi Blazar anni Blazar an hunom na tak chu an dis virpa a chung le an wai tanga thil chi sang sang material jet akap chuak train hi ania heng jet te hi magnetic field le radiation manga in charge ni in a chunga thil te hi engkal chak zong phalo te uleka chak hian an kal thei chuti chu Blazar kan nai ber hi khoilaya nge le he radiation beam la tak hian khovel hi rontin ta se nge thlengam Markarian 421 anti hi kan nai ber ania light year makta doi zali vela hla omin kan lam hoi zong hian local ta ang se kan lo shalok theyangim le scientist chuan Markarian 421 hian khovel hi aron panti an shalok theidona a chan chu he Blazar eng pek chua hi asena tangin apola an thlak don wang ani eng wavelength an thlak tanglam chuan hetiang hi a thleng thina Doppler effect anti nen po hian in zomna anei bok hei hi soifia har sat tak ani wangin entir namang hian ihan entaila ambulance aron tlang theinan kong ilokiana ambulance aron naizel taka chuan ari siren hian frequency sang tak aron nei thina nimasela atlan pel nuwa chero siren ri frequency hi atlaniam leang ri le eng te po hi wave ang hian an thoka chu wangin Doppler effect po hi hemi entir na mang hian ingai tua thiam theang min hlat zonga galaxy hi akalani chuan a frequency wavelength hi an hiam thla arong aron centrin min nai zonga a local ani ero thung chuan a wavelength frequency hi aron sang thung dona arong aron polang heti lai hian universe hian zaulam apan zel wangin galaxy tamzok te hi chu an eng hi redshift ania chu wangin Markarian 421 he
arong pola an thlak thutani chuan kan lampan hian a local ti astronomer te hian an hrengal thei don ani ani chuan local ta ang se engtianga rei nge niang le engkal chak zong speed of light luka chak hian local po ni se kummak ta doi zali nuwa chau khovel hi aron thleng dona heti lai hian chiat na ron thlen turin khovel hi aron thlen masak kher angai lo thung Blazar te hi an puak chuak fo thin ti hriat ania a jet ron chua hi light year sang tam taka thui ani thei kan galaxy hi hol tlanga light year nuai khat vel chawalian ania chu wangin Mercurian 421 hian kan omna Milky Way aron lu ma havin kan solar system te chu a radiation mang hian aron noi masa rep thei he eng a kha chu hi minute tam taka tanga thlatam tak chunga reite a dai thei chu wangin Mercurian 421 hi kan lam hoya a puak chuak ani chuan a jet hian kan chena solar system te hi chu aron kap ne don lutuka planet te hotan hi chuan dol zo ngai na om don lo ima sila hetiang manga khovel ti boral hi chu athlen arin omlowa thil dang tam tak entirnan asteroidin khovel aron ten theina chance te hi asang fe zok ani